Mbũni na mbesa Makwasĩnĩ. Nĩ kwondũ ĩndĩ wa ũseo wa mũvea wa Concern Worldwide me mwamba na serikali ya kaunti ya Masaku. Ĩtĩkĩle nĩthokye aeni makwa studio, nĩ kenda ĩndĩ twambĩĩsye. Karibu sana, kama kawaida, twasya ladies first. Asante, Bwana Bonventure. Nĩ kwa sasa tũkwĩta OFSP, Orange Flesh Sweet Potato. Kwa masyĩtwa nĩtawa Mary Wanza. Nĩ ofisa wa agriculture wa kuma Lower Kaewa. Ngalĩko ĩno ĩngĩ, karibu, Raphael. Asante sana, Bwana Bonventure. Nĩtawa Raphael Nzau, kuma Kangundo West Ward. Nĩ ta agriculture officer, somethya aĩmi maitũ kuhusu ũĩmi. Na ti nĩ kilimo biashara. Tũeke kũĩma, tũtwaĩma traditional. No ũsio tũkamba kwamba ũmanya, Raphael, o historia kana o ũelesyo mũkuvĩ wa project ĩno tũmĩta Mbũni na Mbesa Makwasĩnĩ, ĩla yetetwe nĩ Concern Worldwide na serikali ya kaunti ya Masaku. Asante sana, Bwana Boboni. Kaunti ya Masaku ĩ ngwatanĩo na Concern Worldwide, nĩtũna implement project ĩtawa Mbũni na Mbesa Makwasĩnĩ. Mbũni na Mbesa Makwasĩnĩ nĩ ĩsyĩtwa yakoiliwe kumana na clarion ya Her Excellency Wavinya Ndeti, the governor, county governor of Machakos, ĩla yasya nĩ chakula mezani, pesa mfukoni. Nĩ kenda ya line na agenda yake, twakoilie ĩsyĩtwa Mbũni na Mbesa Makwasĩnĩ. Makwasĩnĩ. O nĩ kenda wendanie na lĩu mesanĩ, mbesa mfukoni. Project ĩno, donors make ala maũfadhili mbesa project ĩno metawa KOICA. KOICA nĩyo Korea International Cooperation Agency, ala me Korea. Namo kũu Kenya, ala mamĩetete, metwa Concern Worldwide. Concern Worldwide twokie twaandĩka proposal. Na yeetĩkĩlwa na yatwĩka no ĩfandiwe. So through the partnership ya Machakos County Government yeetĩkĩlwa. Na twasya ĩ, na mũno implementation pilot stage yĩkwa nthĩnĩ wa sub county ina sya Masaku. Ila nĩ Kathiani, Kangundo, Yatta, Masinga. Na in the first phase, twatargeteie aĩmi 1610, of which twĩna ũtanu kũweta ũmũnthĩ atĩĩ, nĩmavandie ũkwasĩ woo December last year. Na as we speak, nĩmaendee na ũketha. Na we have good information, na twĩna ũtanu kwasya nĩtũnakwata feedback nzeo mũno. Nĩmanakũna visa makatwonia makwasĩ mau mailye, they've started enjoying the fruits of this project. Project. So second phase, nayo nĩyo yambĩĩie last week. Na no tũtane kũweta kana aĩmi 1610, as we speak, nĩmavandie. O nĩmanakwatie ĩla mbeũ yu last week twasya ĩkwambĩĩa ũnaĩkw'a. Na mũndũ ũtanekwata kana akethĩa ve na kandũ kana ĩvathũku, matwĩkie ma replace. Manengwa by Monday, Tuesday. Kĩla mũndũ w'onthe 1610 farmers ena ũkwasĩ na nũvandie. Na information ĩla tũnakwata kuma kwoo nĩ atĩ ũkwasĩ nĩwambĩĩie ũkwata. So we want to thank so much Concern Worldwide, makwatene na KALRO. Tondũ KALRO nĩyo ĩna tũproducia ũkwasĩ ũũ multiplication vaa Kĩvoko. Me mwamba na KALRO na KEPHIS. Yaani aĩmi kaingĩ tũvande tene. Timely planting. Na no itũvandie mbua ĩla ĩyũkie nesa, which is, na ũu ũkwasĩ mbua yambe kua. Tondũ kaa kamũiso kaa tũketaa succulent. Kena kĩw'ũ. Kena kĩw'ũ. Nĩkĩo lose kĩw'ũ kyu wakaia vandũ vate. Twendaa ikwambĩe kua, ũkavande ĩndĩ kĩmeunĩ. Na yũkie at the right time. So tũkasya project ĩno ĩthi for kwa kavinda myaka ĩlĩ na nusu. Ĩnaĩthela December 2027. Phase one, 1610. Phase two, 1610, a total of 3220 farmers. Ala me nthĩnĩ wa project for the first two phases. Tũendee tũivika mwaka ũsu ũngĩ twe upscale, tũendee nĩ kenda wĩthĩe at least kĩla mũndũ. Na no ũlatie ũkwasĩ waku kwa KALRO at a very affordable price. Kamũiso kamwe no ũnotewa silingi 2 kana 3. Na kĩngĩ tũnonie kĩ kya muhimu mũno. Ve andũ metwa Athiani FM. They are good partners. Na ũyĩthĩa ũla ũkũvanda ũte katika project, na ũkĩsomo kyo ũndũ ũkũvanda bado no ũkĩkwata. Exactly. Tondũ ĩndĩ no production ya nthĩ. Okay. Na yu nangĩ tũkasya Bwana Bonventure, mũndũ ũngĩ ũtetha e nza wa project ĩno, ofisi sitũ nĩ very much open. Twĩ agricultural extension officers. Tũnananaĩkya ũvoo ũũ mũseo kwa mũĩmi w'onthe. Regardless nĩ kwasĩ, nĩ mbemba, nĩ mboso, nĩ nzũũ, we are much open. Kangundo na Yes, na Kaewa. Kaewa, wa Kakuyuni, ũla wa Kangundo West. Nakwa nĩthwa Ĩthaĩnĩ. Ĩthaĩnĩ. Na nthĩnĩ wa Tũka kwaku, Mary. I think maybe o kwa kũtũlilikania, nĩtũnombanisye mũũnda na twavanda ũkwasĩ. Lakini ve ĩla yu management, kana ũndũ wa kũsũvĩa, yu wamina kũmea, kana twamina ũvanda. Ũĩ, kenda andũ maitũ yu mamanye nĩ kana yĩia yaĩle ũvetangwa kelĩ kwa cycle, kwa kĩla cycle. Alafu yu twaĩle ũsisya ĩ, nũndũ mbua tũ project ya mũno, mbua ĩno ya March, April, May yua yingĩ. Ũĩ ĩmaanisha ona yĩia yĩthwa yĩ kyaũ? Yĩ yingĩ. Kwoou ona ĩ cycle ĩ tũkwasya twice a cycle, ti standard. Mũndũ akwĩka scouting yu ta mũĩmi aĩle ũsisya mũũnda wake ũndũ ũendee. Alafu tasya ĩ mwĩao wa mũĩmi yu, tasya ĩthwa mũũnda waku ũvandĩte mbemba na mboso. Walika vu mũũndanĩ, weethĩa kĩndũ kĩngĩ kĩte mbemba kana mboso. Kana mboso, aha. Ĩsu nĩ yĩia. Nĩ yĩia. Ĩmaanisha tũvanda ũkwasĩ wĩ w'oka. Wĩ w'oka. Yes. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kana tũ encourage aĩmi maitũ maikaumye yĩia kwĩ mbua. Kana mũthanga wĩ mũthithu mũno. Ĩĩ. Nũndũ waumya kalila kau, kumaa na mũthanga. Mũthanga mwingĩ. Na mũthanga nĩw'o tũũsũvĩa wĩkaika ata? Wĩkaume. Kĩngĩ ndwaĩle kũvetanga kana kumya yĩia kwĩ thano mũno. Nũndũ ve na possibility, high possibility ya kũtia tũmĩlĩ nthĩ. Keka ngũlye ĩ, twĩnaseũvisye ridges isu kana mĩtuo ĩno. Ĩĩ. Tũtivo yu ĩkwasĩ yĩkwĩkĩka. Exactly. Aya, yu no vaa vatambĩte ĩ. Ũũ ũtambĩte, nũkwĩka ũkwasĩ kana? Naisye orange flesh sweet potato tũũthi kĩokwasĩ. Twenda quality, twenda quantity. Vaini kamwe kamũiso kamwe nĩkaĩle kũnenga makwasĩ ma kilo kĩima. Ona male ũkũnenga kilo, maũnenge nusu kilo. Nusu kilo. Nusu kilo. Ikwasĩ yume ikwasĩ nene mũno. Na maybe tũtanamba ũsisya i mbesa vala siĩ. No ũseo tũkakwatanĩsya vu va kwĩmea na mĩtutu na mawau ala twaĩle kwĩthĩa yu tũisyaĩĩsya ũkwasĩnĩ witũ ũla tũvandie, Mary. Ve na mũdudu wĩtawa sweet potato weevil kana ngulu. Yũkaa mũno mũno kwĩ thano. Kwĩ thano ĩ, wĩthĩa mũthanga yu wambĩaa kwatũka. Na yu mũthanga ũsu watũka ĩ, ũtiaa makwasĩ me exposed. Solution ĩla twĩthĩawa nayo, mũthanga wambĩa kwatũka, tũkaa ĩngĩ tũkwĩka ata? Kũvw'ĩkĩa mũthanga. Kũvw'ĩkĩa. Yes. Kũu kwĩ thano tũ encourage aĩmi maitũ mũno mũno meke scouting mũũndanĩ. Ona mũthanga wambĩa kwatũka, makwasĩ mate maviku, waĩle kwĩthĩwa wĩ vu standby kũvw'ĩkĩa mũthanga. At least ũsũvĩe makwasĩ mavike kyaũ, ĩla nini, life cycle ya ũketha. Okay. Ĩĩ. Kĩngĩ nĩ, ve na ũwau wĩtawa sweet potato virus. Ũsu nao simple wĩtawa nĩ kĩko. Contamination. Nũndũ ũkwasĩ ũno twanewa nĩ KALRO, wĩthĩwa wĩ proven. Nũndũ ana ataalamu. Ĩĩ. Kwoou ũkaa wĩ mũtheu, wĩ sawa, ũtena mĩdudu na mawau. Kwoou mĩdudu na mawau sikwatĩwa va? Kũu mũsyĩnĩ. Kwaku mũũndanĩ. Kwaku mũũndanĩ. Kwoou tũ encourage aĩmi maitũ ĩ, ĩtho nĩ ĩtukũ ĩsu ya kũvanda. Ĩĩ. Mũndũ akwatye ũvoo wa kũvanda. At least wĩthĩwe wĩ conscious kana kĩndũ kĩu kyaĩle ũsũvĩwa na kyaĩle kwĩthwa kĩ kĩtheu kĩũlika va? Mũũndanĩ. Nĩtĩkĩlye nongele kidogo. Twĩasya twĩ mĩdudu ĩno yũkaa na mawau. Mũno ũsu wĩtwa nĩ virus. Virus nĩ kĩndũ ũtonaa. Ona homa nĩ virus yũkaa. Kwoou kya muhimu mũĩmi, tũ encourage mũĩmi witũ ose mbeũ kuma kwĩ KALRO. Kĩndũ certified, kĩndũ clean. Tondũ ũkaalikĩte ku nthĩnĩ. Ĩĩ. Aya, number two, ũndũ weka asya scouting, ve kĩndũ kĩtawa roguing. Roguing nĩ walilya, wĩsĩ ndũtonya kwasya mũme waku ndũkakwatwa nĩ ũwau. We wathiũũka ĩka scouting wone kamwe kawau. Ĩĩ. Unang'oa hiyo. Unatupa. Tondũ wakatia vau, nĩkĩkwati. Kĩkwati yingĩ. No syatwĩka nĩtwaingĩva mũno, ndio tũ encourage no kũne ndawa. Number two, na wĩmantha a disease tolerant variety. Leo tũnaisye ũkwasĩ ũũ witũ twetiwe nĩ Concern, nĩ variety inaitwa Irene variety. Irene yĩkĩtwe ũtaalamu ĩkoneka nĩ withstand ya pest and diseases. Kwoou tafadhali mũĩmi, wĩenda kwa KALRO ũmanthe kĩndũ kĩla kĩseo, kũmantha nĩkĩ withstand pressure sya sua na sya tũmĩdudu. Wĩtha wĩ at least wĩ covered kidogo, twasya prevent, wĩtha wĩ covered kidogo. Yes. O kũu kwa ũkuvĩ, twĩasya ũkwasĩ ũũ mwene nĩ ũmĩasya mĩdudu na mawau. Lakini tũtikũmaanisha mũĩmi lekelele. Exactly. Oh, nĩ mbesa isi ĩva ĩkwasĩnĩ ya orange flesh sweet potato? Asante. Nenda twĩko masavu manini ndatika mbũthũ vaa. Twĩkĩte hesabu ya eka ũmwe. Thĩna wa eka ũmwe. Ĩĩ. Tũatĩĩe the recommended spacing, twaĩle ũkwata, twaĩle ĩkĩa mĩiso 13,490. Twasye mũĩmi ũyũ, Karo, no ũnenge kamũiso kamwe na silingi 3, 40,500. Ĩsu nĩyo cost ya seed. Ya seed. Ya mbeũ. Land preparation. Tũkasimbũlia mũũnda. Mũũnda. Tũnenge mbesa siana? 5,000. Tũnenge ta 5,000. Ĩĩ, mĩkao ĩsu, ridges isu. Mũnenge cost ya ta 2,000. Twenda ũvanda. Twenda ũvanda. Nenge 2,000. Aũvandĩe. Aũvandĩe. Ya yĩyumya ĩ tondũ twenda wĩma ta ũtandĩthya. Ketha nũumye, umya yĩu, Bonventure, ĩyĩve. Ĩyĩve 2,000. Umya yĩia yu. Kana wandĩke mũndũ akumĩsye. Ĩka, enda wĩke harvesting. Oneke kĩndũ ta 4,000. Umya ve kĩndũ naweteie last Friday. Ũtendete kũwia ĩ, nũsote. Eke o 1,500. Eke sorting. Weka ĩkambongelelya ĩsavu yu. Syoka 57,000. Twĩke kĩtwa miscellaneous cost. Miscellaneous cost ila ũtesĩ. Mĩnenge 30,000. Ũvĩkĩla 30,000. Okay, 87,000. 87,000. Aya, kamũiso kaa kamwe, waisye nĩkaĩle ũkũnenga kilo 1 kya kyokwasĩ. Kwoou ikaĩle ũkũnenga kilo mbingĩ mũno, 13,500 kgs. Yeah. Tiw'o? Na kilo 1 twĩkĩta na silingi 100 kana 50. Yu ona tũikose 13,000. Eka kamũiso kamwe kaũnenge nusu kilo. Tena silingi 50. Tena silingi 50. Kakuna nĩyo ũsyoka siana? 337,500. Imagine. 300,000. 300,000. Aya, ndũsyoke umya ĩ. Umya cost ĩno itũ yonthe. Twatiwa 250,000. 250 na 500. Na 500. Masaa maitũ mathela. Ona itwaenda tũka ithe siasa ila yati. Kwenda maybe tũtaondokete no tũlilikanie ĩla namba ya Concern Worldwide kwa mũndũ yoyote ũtonya kwĩthĩa yu athenda ũndũ ũngĩ kũmanya mũno ĩũlũ wa ũkwasĩ ũũ. Aĩmi maitũ makwenda ũvikĩa nini organization ĩĩ kwĩtwa Concern, maĩle ũvikĩa kwa nambanĩ ĩno, 0800 723 744. 0800 723 744. Ĩĩ, asante sana.